Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada o ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keirau tiko mai na nomuni Awa, lululu mada, lululu mada. Lululu ni cava? Set. Qo na vakavinavinaka ga vei kemuni. Ni se dei tu ga na Promised Land. Na kua ni koto tale mai na ka sa oti, au dau sese vakasara ga na gone me dau release tale tiko i muri. Kila na release i muri na cava na yaco kina? Na yaco kina mo dina ga na nomu yalayala. Au a sa tukuna oti vei iko na $50 daru a veiyalayala tiko kina, daru a beti kina. E dei tiko, au na solia vei iko. Au raica vei iko, iko dua na matanigone rerere. Au vakabula mada vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, kei na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, Pacific Energy, we are who you are. Ni bula vinaka na wekada ni veitokani voli mai vanua tani ena gauna oqo, levu ra marautaka tu ga na qito mai na noa. Marautaki tu ga qo, au na noqu marau tu qo tu me yacova ni siga Vakaraubuka ni taura noqu $50. Ni bula vinaka tale ga na noda mai, ni bula vinaka tale ga na noda ni sema tu mai na vualiku ni noda vanua, na yasana vakatura. Au se vosa tiko. Au raici iko tiko tale, au kila ni iko a gone lailai mai na koro, dua na gone dau visagai. Rubilaki, rubilaki, rubilaki. Dua na gone vosa levu, dua na gone talaidredre. O tavi. Ni bula vinaka na noda mai na yatu Yasawa, yatu Mamanuca, vei kedatou na mai na wasewase e loma, mai na yasana vakaturaga o Lomaiviti. Ni bula vinaka mai na Ceva ni Cagi mai Kadavu. Dou bula vinaka mai na Colo, na Mosi, na Itasiri, na Vosa, na Droga, na Droga, na Vosa. Yasana vauragora. Na yasana levu duadua o Ba, vakabibi tiko vei koya na kena ita. E sa vei o iTaukei ni yasana levu o Ba, o Ojumama. O, e Sicini. So, oi, tavi kora Sicini. E Sicini na yamena. O ni vinaka tiko ni vei kau out, na vanua sarasara tiko mai kina na yakavi vinaka nikua, nuitaki ni o na vakatotolo mai cakacaka. Baleta o keda e dodonu meda mai cakacaka. Io. Meda kana ena buno ni yadreda. Ya gona na ibalebale ni qaqa. Na qaqa na noa e sa vota o koya me livi. Sega, e sega tale ni dua na livi se vo tiko. Tools down. Au na vakabula tale tiko ena yakavi vinaka nikua vei iratou na veiqaravi tiko na Roops Investment Limited. Mai vei kuri? Bula vinaka Sireli, gone ni Kaba. O Kelera na gone lewa ni Qoma. Qori. Elizabeth mai Kadavu. O Samu Rabuka mai Naloto Verata. Vata kei Samu V mai Viwa mai Bau. So tale ga na wekada qo ra suka tiko mai qo na Job. Right. Qo mai Australia. Donu. Suka tiko na Job, keitou muria tiko ga qo na M7 mai Australia. Na cava na M7? Au sega ni kila. Sairusi, Osea, o Seleima, Nono. Au kila na M7 beka, e dua beka na gaunisala. Oi, nanuma ni matavitu. Vakabula tu yani vei kemudou na suka tiko qori mai na Job, dou sa gole tiko ki vale. O John sa lesu? A lesu makawa na siga Vakarauwai, sa voleka tale me lai sara qito tale tu vei Varanise, sa lesu tale mai. Oi, okay. Vale ni Kaukamea ena Blue Scope Street mai Walu Bay. Dou bula vinaka tale ga Epeli Tukuca, qo na cauravou ni Naimalavau. Io. Vata kei Pilisi Ano, na cauravou ni Vuo mai Labasa. O! Ni rogoca qori Vuo, vakasamataka sara na taubale na vakasoburi mai waqo tamai Debora. Na tukuna mai qo na message qo a vakau mai na noa. Keimami caka lovo tu qo na kena marautaki na qaqa ni timi ni Viti ki vei Australia. E lewe ni lovo qo na Kangaroo. O, sa qai donu vakadua, ko na masu. O ni vinaka tale tu ga ni vei iratou na sema tiko qo mai Sarava, mai Wainibuku. Io. Sairusi, o tamai Inia, o Moro, o Samu, o Salato, o Moro. O Samu vata kei Salato, o Amelia, o Punde, o Kitione Batiwale, e veinanumi tiko yani. Tou na vakabula tale tu ga vei dua na nodaru, na wekadaru, o Roger Verebasaga, sema toka mai qo mai Nalawara, na koro vakaturaga o Nausori. Sega ni dau calata o koya na Dredre Ga Mo Cegu. Veigauna kece o rogoca na yacana, ni na cavuti na roa na Dredre Ga Mo Cegu, ni dau sema tu ga mai na veisiga kece. Koya dau gade mai na makete levu qo i Suva, na tavioka malumu duadua e volitaka tiko. Ko tukuna o koya, Siga Lotulevu, au na gade yani, au na gade sara ni vua na turaga na tuakamu. Au sa vaqo, o cei beka? Sa koya ga dabe tu qori e Samu. Io. Au na kauta yani kina dua na kena taga tavioka. Kua ni kauta mai vei au Roger. O cei na yacana o Roger? Roger Verebasaga. Ia Roger, o yau e dua na turaga vakaveitavioka levu duadua mai noqu koro. Kua tale ni kauta mai vei au na tavioka, me mai kuri tale ni tavioka sa tiko i vale. Na tavioka, na kena levu ni tavioka qo tu vei tutu o duatani. Koya ya na bera mada ga na cavucavu. Ko na lewena na kena kaukauwa ko sa matua sivia. Na levu ni noqu veitavioka mai na koro qo, kua tale ni vakamacalataka na kena levu na veitavioka, na raba ni veitavioka. Ni vuka e dua na maina. Se bera ni yacova na iyaloyalo ni veitavioka sa mate koso. Oi. Au dumu sara. Na kena ka levu na veitavi. Ko vakamacalataka tale vaqo, rogoca ga na raba ni veitavi o koya mai na koro. Io. Ni vuka tu e dua na maina, se bera ni yacova na yacoyaco ni kena iyaloyalo ni veitavi o koya. Sa mate. Rogoca qo, rogoca qo. Sa wale na tabana ni sa mate. Rogoca na kena malumu, me vakamacalataka o koya na kena malumu. Vaivai tu. Ni sa kauta tale ga na tavioka, mo kauta i vale. Sa tawana na taqase na plastic. Right. Lako tiko na vanua rurugu. Baleta? Kakua ni o lako na vanua sigisigi. Io. Dua na qai yaco yani i vale sa buta. E na kena malumu. Oi, sa mai au sara. Ia, qai namaka tiko na dua na gauna lekaleka mai qo, na vosa a cavuta o Eddie Jones. Na daunivakatavulici ni matimi ni Wallabies, ena dua na gauna lekaleka mai qo, sema tiko mai na Viti FM 92.5. Mai. Iko dua na gone dau veisagai. Segai. Baleta qo. O Australia sa druka oti na no, sa oti makawa na qito qo. Tou sa kakavaki qo ena sota kei Welesi na masiga Moniti. O Welesi na vakadodonu, o cei qo, Australia na vakadodonu ki Welesi. Ei. Io. Au sa tukuna tiko vei iko na pool tiko kina o Viti, Welesi, Australia. E rau na lako cake va na quarter final o Welesi vata kei Australia. Ka ni kurabui ni o na raici Australia tale va na quarter final. O Viti? O Viti ena lutu. Oi. Qarauni iko. Ia, na kena marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakatalega kina na Pacific Energy. We are who we are. Ia vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vei kemuni na wekada sa qai sema mai qo na retio ena Viti FM 92.2 FM, ratou mai Beqa, Yanuca, ratou sema tiko mai na vica? Dou bula vinaka na sema tiko mai Beqa, mai Yanuca, ena frequency vou ni Viti FM. Sa makare sese tu kina na gauna qo, 92.4 FM. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na Viti FM ena loma ni yasana vakaturaga o Serua. E dua na loma ni nomu lori, na motoka, na minibus, kei na basi sa suka tiko na job, o sa qai tiko i vale ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuravura levu qo. Io. Sa sebati kedaru vata tu kina na mona livaliva, iko sarasara tiko mai kina na Viti FM Facebook Live. Sa vosa nikua, sa biuta e dua na post na drau ni page ni Wallabies, sa tu qo na Viti FM Facebook page, qai siko kina. Sa vosa o Eddie Jones, tukuna o koya ni oti na ratou mai druka vei Viti, sa vosa vaqo o koya, kevaka e gadreva o Welesi, io, me rau na qito ni mataka, sa tu vakarau tu Wallabies. Kua ni leqataka na timi ni Wallabies, o koya ga sa Sega, au mai cavuta ga o yau na vosa e cavuta nomudou coach. Ia, o koya, e gone na nona confident o koya ni Australia na cabe cake ena quarter final. Mai na va na pool, koya ko sa tukuna tiko va na pool, mai na dua na pool e rua na timi rau na lade cake ena quarter final. Quarter final. Ena pool C ko tiko kina o Viti, e rau na cabe cake kina o Australia vata kei Welesi. Na nanamaki tu qo vei Viti, o koya me na bonisi ruarua vei rau na qito sa vo qo vei Georgia vata kei Potukali. Me va kece nodratou sikoa, me rau druka vakacawa rau na timi ya. E rawa? E rawa. E rawa tu. Okay, ko ga au sa tukuna tiko ka ni kua ni, ka ni kurabui ni o na raici Australia tale ga ni sa stroll tu yani me na laki quarter final. Oi, au mada ga vaka ni mo vosa mai qori vaka au lai rere tale. Ia mo rere tiko. Mo rere. Na drua vei? Au a tukuna sara ga vakavinaka vei au ni o iko dau raica na veika e se bera ni. Bera na Lotulevu. Bera na ni dua na ka yaco. Nikua sa qai Tusiti. Bera ni dua na ka yaco, o na dau moce, o rawa ni o yadra vaqo sa na tukuna na cava ena yaco mai. Tukuna mada vei keimami, o cei na walu na timi ena cabe cake. Keu na cavuta nikua au na lasu. Qai waraka, bera na Lotulevu, na mai cavuta tale na Dredre Ga Mo Cegu. Na ka au yalataka ya. Niu na moce. E? Oi, mo moce mada. Meu moce, meu qai raica. Au sa waraka tu qo, sa vaga qo, rau sa, ko na siga ya, ko ga na veitalanoa qo, au waraka meu moce, meu waraka na isau ni taro. Au dua mada na noqu italanoa. Momo Wili. Au tu mai na gauna ni lockdown mai Lomaivuna. Keirau sa veiqiriti, Momo, vakacava o gade cake mai? Tukuna o koya sega. Dua na ka sa vesuki au tu qo. Au sa nanuma sara ga de sa vakarau na ilakolako ina koro. Se cava. Se sa kaci beka nona siwa, e? Se sa na cakacaka. Sa vaqo mo koya. De dua na gone yalewa keirau sa veitalanoa tu qo. Oi. Vaqo sara mai o. Oti a vaga mai ya, oti a off na talevoni. Dua na gone yalewa keirau sa veitalanoa tu qo, na yacana o Ayu Beauty Soap. Io, na wara na vale la yago. Sa qai lako vaqo, sa qai caka na veitalanoa, sa qai mo Wili. E, marama ni vei, vakamacalataka kece mo koya na italanoa. Qo e talanoataka tiko qo, taciqu, qo e dua na neirau momo, na dua keimami dau kacivi koya tu ga o Master Willy. Io. Sa qai lako tu o koya, sa qai lako tu o koya na kena neirau veitalanoa. Oti au mani qiri vei dua noqu sista, o koya tiko kina o koya. Sa qai vaqo mo koya, ei, o momo Wili qo sa sega ni cegu na qiri. Valele ga e lutu, io. Ena vanua ratou keitou vata tiko mai Valelevu, dua na makete tu vaqo i Sau. Dau lako tu kina, e, vamakete tu kina o marama qo. A qai gole na momo Wili, rau lai veitalanoa, a qai lako yani. Sa tukuna mo e marama lotu toka o koya. Sa tarogi ko momo Wili, vakaio a ciqoma koya na itukutuku, au na lako, au vakasamataka. Na cava sa tarogi koya kina momo Wili? Ni sa tu vakarau ko momo Wili. Oi. Au sa tarogi koya, au ni vinakata me rau sa veitalanoa. Me rau sa vinakata me vakulataka na i me vakabati. Sa lako ni o koya rau sa lai veitalanoa, sa qai tukuna o yalewa. Au na lai masulaka. Meu na qai cavuta lesu mai vei iko na kena macala ni lotu. A lako gone yalewa, oti au sa mai tu yani, sa oti e dua na macawa au sa qiri. Momo sa uli cava, sa vacava, sa uli cava. A vaqo mo koya, varau tiko. Dua na kamunaga tu qori, vaqo vei koya, tu qo na kamunaga. Au via kila wale ga me donu me dina, me na kakua ni lusi na kamunaga. Sa qai vaqo mo koya. Ia, au sa lai taroga. Sa cava sa macala? A lako koya, au sa qai lesu sara ga mai qo lai taroga. Ia cava sa tukuna o koya, cava taroga vei koya? Au sa lako yani, au sa taroga koya, sa vacava? Tukuna o koya, se waraki tu ga qo na sau ni masu. Vinaka, se bera ni saumi tiko mai cake, ke sa saumi mai cake me sa donu, sa na qai donu. Dua mada noqu italanoa, e? Qo dua na gone ni tokatoka. Tokatoka ga qo Tailevu. Qo na veiwekani dredre tiko vei keitou mai Nakelo. Vata iratou na wekaqu mai tokatoka. Dua na gone ni tokatoka qo, o koya e sega sara ni vuli vakavinaka. O, totoka. O koya e yacova tu ga na kalasi va. Sa qai mani nanuma, raica tiko o tamana. Io. Ni sega ni vinaka sara na nona ka vakavuli. Nice. Sa mani tu ga ena koro na gone qo. Vananavu. Dua na gauna rau qai wavoki mai rau na veiwatini kai Igiladi. O. Wavoki mai nodratou koro. Rau qai taleitaka na nona ivakarau na gone qo, ni gone ivakarau vinaka. Io. Dau veiqaravi. Ni ta mai na koro. Tu ga ena koro, dau vakarokoroko. Sa qai rau kerea na kai valagi veiwatini kai Igiladi. Io. Keirau sa kauta mada na gone qo, me keirau sa kauta i Igiladi. O, very good. De na lai toro cake na nona bula i kea, na rawa ni na veivuke tale mai kei na nomudou vuvale. Isa. Sa rau mani kauti koya sara na veiwatini kai valagi, Igiladi. Ia, na gone qo o koya na vosa vakavavalagi. Ia. E sega sara tu ga ni kila vakavinaka. Voli, voli. Ia, ni vuli tu vakavo. Sa tu o koya mai Igiladi. Sa lai lakolako, rau sa qai lai vakacurumi koya sara va na British Army. O, isa. British Army na gone qo sa oti e 5 na yabaki. Io. Dua na siga qai vakasigalevu o koya mai Igiladi, sa nanumi tamana sara ga. O. Na vu ni nona vakananumi tamana qo baleta ni mataka lailai, io, e raica koya na pateta ena dela ni teveli. Isa. Sigalevu pateta, yakavi pateta. Sa nanuma o koya, io, meu sa volavola mada vei tamaqu i Viti. Io. Me vakauta mada mai eso na kequ tavi. Se gauna ni vola qori. Io. Sa na qai vinakata o koya me volavola, me rawa ni kila o tamana sa lai toso cake sara na bula i Igiladi. Io. Sa volavola tu mai me dua na ivola vakaviti, me vola o koya, me balebale toka vakavavalagi. Isa lei. Sa qai vaqo na nona lewe ni vola na gone qo, na nona volavola mai vei tamana. Ki vei Temeqe? Ui leqe. Au sa mai dede tu qo e Igiladi. Io. I Temeqe, au sa oca sara ga na kana patete. Au kerekere mo vakauta mada mai eso na kequ taviaki. Vakau mai na ivola, io, a mai wilika sara o tamana ena nodratou koro. Wilika o tamana. A kabina yamena. Sa vakalevu na vakatataro, e taroga o tamana. Sa. E cava mada na luvequ qo kei na mataqali vola e vola tu mai qo vei au? E cava, e leqa tiko mai na nona ka vakavola sara. Isa. Sa mani nanuma o tamana me sa vakayacora mada ga na nona kerekere. Sauma, sauma. Vakauta na kena tavioka. Sa oti e rua na macawa. Sa qai salamuria e dua na nona ivola o tamana. Right. Sa qai vinakata o tamana me volavola ga, me vaka ga na ivola a volavola mai kina o koya vua. Io. Sa qai vaqo na isau ni vola nei tamana. Io. Ki vei na luvena. I na luveqe. Mai. Au sa mai ciqoma na nomu ivola. Io. Ia au sa vakavinavinaka. Ni oti tale ga na noqu wilika na nomu ivola i na luveqe. Io. Sa vaka e vakatakila vei au. Mai. Ni sa vaka e leqa tiko na nomu qavekeveke. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Lava, lava, lava. A qai otioti ni teki ni vola tukuna o tamana. Io. Ia, i na luveqe, ni nomu wilika tale ga na nomu ivele sa vaka e vakatakila vei au. Ni sa vaka e leqa tiko na nomu qavekeveke. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale vei kemuni na se qai sema tiko mai qo ena mona livaliva, ena Viti FM Facebook Live. Sa totolo sara na noda vuravura levu qo kei na ka e kauta mai vei keda na mona livaliva. Ko ga ko dau tukuna tiko vei kemuni. 1996 taciqu na gauna au qai mai tekivu kina ke, se gaunisala ga ni neitou veitaratara vata kei kemuni na dau vakarorogo ena talevoni. Kemuni qiri ga mai na direct line, au taura na direct line. Io, ni bula, dau kere sere, le vola ena yacamuni. Io, qo sa duidui sara na kakaburaki na noda vuravura. Iko sa sega wale ga ni rogoca tiko na domo, iko sa raica tale tiko ga na tolotolo ni dabe tiko ka vosa tiko yani vei. Na gauna sa qai vuli taubale tu kina qori tua, o ni sa veiqaravi tu loma qo, au vakavinavinaka niu daru mai veiqaravi vakatale. Au se ka lailai, au se tu mai na koro, se rogoci kemuni tu ga na retio. O ni sega ni veisau rawa. Io, au sa mai raica. Dua tu ga. Na nomu qai curu mai qo, ke au se kakua ga ni dolava vei iko na katuba ni matai ni gauna mo a curu mai. Baleta au raica. E, au bunoca noqu curu mai. Au raica tiko qo ni sa vaka mo sa siosio cake tiko. Sega tu, a. Io. O caqeta tiko na mata ni moto qo na qarauna. Au sa vaga qo vei tamai Debora, tamai Debora. Kedaru dua na siga me daru cakava dua na nodaru matanigasau vei tamai Jone. Vua na turaga na tuakaqu. Dua na, au takoso mada vei taciqu. Qo, keirau dau veikacivi tiko, o koya kacivi au tiko na tua, au kacivi koya tiko na taci. Ena dra tiko vei keirau, na vanua e cavutu mai kina na marama na tinaqu, mai vei De, mai Wainunu, mai Bua. Kena ibalebale na marama na tinana vata kei na marama na tinaqu, e rau veitacini. Ko keirau veikacivi tiko kina na taci vata kei na tua. Dua na siga au sa raica na nona video va na Facebook, lako a nomu a Ko kacivaki tu mai Nadogo. Na iteitei mai vei? E a mai Nadogo, keitou a lai veiqaravi vei, lai job vei dua noqu momo i Nadogo mai, io, Nadogo. Nadogo Macuata? Nadogo Cakaudrove, Nadogo Cakaudrove. Raica, au sega tu mada ga ni kila na Sega, baleta e rua tiko, e rua tiko na Nadogo. Tu mada ga dua Nadogo. Au sega tu ni kila na vanua tu. Nadogo Cakaudrove. Oi. Vei iratou i Sasa i loma ya. O cei ni kila na video e? O yau na cakacaka qo se cakava ga mai na gauna ni vuli, vaka mo dau cakava tu ga me ka ni fani. Io. Na kacikacivaki, au sega sara tu noqu ituvatuva me dua na gauna mo na mai kacikacivaki kina. Au tu ga mai na koro vaka me sa lai loma, kemudou Siga Vakarauwai, dou lako na teitei. Ni gauna ga sa rogoca kina ni ratou sa galu na lewe ni nomu matacakacaka. A sa kila sara ga na oca sa tiko. Vaka kemi, okay, tou ya 300 na buke. On. Kemi sa qai dau veitau o cei na tamata dau cuki. Me ya 300 se ya 200. Kemi veitau ni gauna ga sa rogo kina na galu, kena ibalebale tamata sa oca. Vaga mai qo ratou na brother. De sa 1 na kaloko, i ka sara ga au sa kacikacivaki. Ni bula, a likibia na itokani se a kuila cama na gauna ya. Sa cavuta sara ga, sa on. Se loma ni bai ni fomu 6, fomu 7 ya, sa dau lai bogi levu, kemu lesoni tu fomu 6, fomu 7. Vavarau tu na veitarogi levu, e. Sa ragaica vaqo ni tamata sa sosovu, sa via moce. Ya na gauna sara ga sa on kina vakaraibamalabala. Tu pena novo na itokani. Vaya sara tu ga. E dua na cala. E dua beka na kena cala. E dua beka na kena leqa. Dau vaya tu pe. Me vaya tu, dua na ulutaga lasa ke bene drevaki ga bula tale on. Ia sega sara tu ni dua noqu ituvatuva, dua na gauna a qai parofisaitaki au me koronivuli na noqu qasenivuli. Mrs Arieta Ravoka, gauna qo sa Mrs, se sa Miss Dokonivalu qo, i liu se Miss Ravoka. Qo sa Mrs Dokonivalu. Vei Mrs Arieta, qai parofisaitaka o koya, au, tukuna o koya na vosa qo, I won't surprise to see you there. Au qai sega ni kila there i vei. Oi. E kidacala dua na gauna keirau sota tale, keirau mai sa lululu. I won't be surprised to see you there at the public convenience. A cava qori na 20 cent come out. Koya, sa qai mai on kina video mai Nadogo, donumaka dua na gauna ni teitei. Excuse me, tilo levu. Sa qai caka tu vaqo na teitei. Io, vei iratou mai Nadogo, e ka vou vei iratou, e. Vei kemuni na koro sa matau, e. O ratou na gauna ga ratou raica kina, ratou sa qai vinakata me ratou videotaka. Io, au, dau noqu vakasama tu, kakua ni videotaka, au sega ni vinakata me dua tale me sarava, se ca me. Oti au qai kidacala ni sa dua tale me vaqo, dua tale sa mention-taka tu na yacaqu na Facebook. Ni sa tiko na kequ video mai cake. Ia au vakavinavinaka vei na Viti FM, ni nona veiciqomi, me rau mai tiki tu ni veivakamautaki. Au raica ga mai na video qori, dua tiko na neirau tutu, kemudou kacivi ira na wekada mai Bua na Bu, e. Dua na neirau bubu mai Bua sa, isa, rest in peace, Bucheke. Sa tukuna o koya, ei, dua na gone vinaka tiko qo mai na koro. Tugavuaku. Dua na gone vinaka dau kakaburaki tiko qo. Beach ko mada ni Valiwalesi. Au sa tukuna i Bucheke. Gone kece era na curu mai Valiwalesi, era na curuma ga mai na katuba levu. Right. Warai ni dua ena curu mai katuba leka. Ena qai mada mai na mai vakatovolei. Au sa raici iko na siga o gole mai kina mo mai vakatovolei. Ei, rogoca mada, meu na talanoataka mada na siga ya. O yau a lako tu ga mai na ilakolako ni lai caka vakamau i Nukuilau, Nuikoro, Navosa. Dua vei iratou na ganequ e vakawati cake ya. Ke vakabula tu vei Padia vata kei tavale John Quluiravu, Veiuto House mai Nukuilau. Sa oti na ilakolako, ni neitou lesu mai, me keimami sa lesu na Vukelulu. Me keimami sa lesu na koro, au qai kerekere vei nana. Au kerekere, au qai muri yani ni Vakarauwai. Na gauna ya caka tu na soqo ni Prosira mai Valelevu. Au via closing wale ga, au marautaka baleta au se macala na gauna cava tale keitou na butuki Suva kina. Ni oti qo na job lai caka na koro, na iteitei. Au sa mani keitou kerea ga vei koya noqu taro, dua ga noqu tarusese, dua noqu singileti, noqu toothbrush, dua na plastic. Solia mai koya na bag, tukuna vei koya, ko na bag. Se tu ya plastic, tau toka na plastic, on tu ya. Me yacova sara ga na tiki ni siga Vakaraubuka, sa vaqo vei au o John, nikua mavoa piti. Mavoa na pitch. Dau kena cavucavuti, kena balebale up and down ya. Oi. Ma nikua mavoa piti. Sega na job ya, mavoa na pitch, taubale cake, taubale sobu. Taubale cake, taubale sobu. Ni sega ni dua na ka keirau cakava, vaqo nikua. Kedaru kua na moce. Flea market na basi na va na koro. Se keirau volia kece na kakana baleti keirau vaotia kece na rau sede. Sa tukuna o John vei au, vaqara rawa dua nomu itau. Au sa vaqo, me cava? Ena mosi ni yaloqu ni sa qai lekaleka na veikilai, dau sa lako, kauta mai na naba. Oti au sa lako tu na vaqaqara na bogi ya. Lako tu na vaqaqara na bogi ya, au sa 4 na kaloko, ko na reporting time me keirau lesu kina i, me keirau sa tu na flea market. Keirau sa qai sota, tukuna vei au Busa, Busa i a Cekuvu, tamai Jack. Sega ni bera o koya. Waku, waku na makubuqu, e. Waku. Ni bera ni o gole na koro qai lako mai me kauta dua na yaya me lai soli vei nona nana. Vei Budia. Sa qai solia mai o koya. A lako na keirau vayadra, Bu. Vakacava? Sa sega ni bera ga mai o koya. Dua na itukutuku sa tukuna vei koya o John. O John o koya luve i noqu yaca, keirau dodonu keirau lako vata na koro keirau a tu mai. Ena vaka sega. Na yacaqu e kacivaki tiko na retio, na Viti FM. Ni dua vei ira mo lai interview ni Vakarauwai. Sega na isulu qo. Mo qai vakasamataka, au vulagi mai Suva, sega ni vakarautaki au tu baleta na interview. Ia na isulu ga ni ciwa qai dara tu mai nomu lako. Rogoca tu, rogoca, rogoca. Au sa lako vaqo na dradra kusikusi, baleta qo ni keitou lesu mai na job ni tu mai na dogo, e. Lesu mai na teitei, dradra kusikusi, ko ra sa qai mavomavo tiko mai qo. Au sa lako mai, isa. Au a check-taki mada na Viti FM, tukuni, ni tu na Facebook page ni Viti FM na yacamuni. Au sa rai sobu mai. Demesi Kakaya, date of birth. O yau. Au sa vaqo, qo e qiritaki tale mai Green Valley, mai na loma ni tini colo, na teitei era kaba tu mai veikau. Au sa qai vaqo, keirau sa lako kei John, $5 sara ga tu noqu taga. Na gauna lai sauma kina o Padia na neirau vodovodo, au tukuna vei koya me keirau duidui. Qai sauma qai dua vata ga neirau tikiti, qai sega ni rawa ni refund na noqu vodovodo. Oi. Au sa vaqo, $5 ga tu noqu taga, au sa rarawataki Padia, au sa vaqo, okay, set. Au sa qai vaqo vei John, John. Ni ko sa lako ina koro, kakua ni lai tukuna ina koro na uto ni noqu tiko. Kila, noqu vakasama na vosa muri so na ka vaya na sogoti vei au baleta noqu cakacaka, e. Sa lako o koya, ni qai yaco ina koro sa taro mona. Vei o de. Koya tu yani, o, na gone ni tau vakaqaseqase na gone qori. Sega, keirau sa veitalanoa oti me lako mai na tiki ni siga qo. Na nona teitei sa lobu, e sa veikau, e. Na nona teitei sa lobu. Na gone qori sa vei street kid me vo. Sega i. Sa vaqo, okay. Oti sara ga ya lako tu na interview, au sega vakadua ni kilai tu mai na koro. Ia, me matai tale ga ni gauna sa yacova na gauna au on kina vakadromusiga kei Atu meu sa training tiko, e. Era kidacala mai na koro niu sa vosa tu ni dau on tu na RSL mai na koro, lori ni tutua pa, rogo kina retio. E matai tale ga ni gauna me on kina retio e loma ni bai ni koronivuli mai Ratu Luke. Ni dua na luve i Ratu Luke e marautaki vei keimami. Ia sa vakavinavinakataki ni o sa mai tiko mai Walesi. Ia sa na vakarau tale tiko meu sa na vola dua na ivola mo sa na lesu tale na koro. Isa le. Sa qai lako tu koya na, au size 30 na noqu sulu vataga. Au size 30. Au qai coba tu qo dua na size 38. Neibu. Oi. E wavivi toloqu, kila o keda na sulu vataga, e tiko ga na vanua e dodonu me cava kina. Oya mo raica ni sa dara mai o koya dodonu me takoso i tolomu. Sa dara mai tu me wavivi me rauti au. A vinivo ga kina jaba. O sulu vataga iko a dara tiko mai na nomu interview na siga. Ke o bau raica vavinaka me o vakadinadinataka na ka qo. Qo na itukutuku dina. Vinivo ga kina jaba ni cava, ni turaga lekaleka. Cava tu i ra qo. Ko na nona vava ni job, au coba tu mai, ia e vakaoso tu i liu na pepa. Na lako tu yani au yara tu yani. Noqu vinakata wale ga meu interview rawa. Au sa vaqo, qo sa chance, rairai sa kaci beka ni Kalou vei au qo mo mai cakacaka. Baleta na ka qo au a masulaka ena dua na gauna. Au tovolea vakarua na ovisa, au lutu. Au tovolea vakarua na fire, au lutu. Au tovolea na forestry, au sa curu. Au qai vaka au sega ni interest. Qo au leka, au leka ni ovisa. Turaga kei na marama. Kena maka kena vaoti. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, kei na igunugunu ni medicine naba dua ena noda vanua. Vei kemuni na draiva ni lori, o ni draiva tiko ena yakavi vinaka nikua, nanuma tiko ni sa via tawa na waiwai. Io. Sa via sava na windscreen ni nomu lori. Qori. Sa lailai beka na engine oil, se na brake fluid ena nomu lori. Na nomu itokani vinaka na draiva ni lori ena yakavi nikua. O Pacific Energy, we are who you are. Vinaka na yakavi ni Tusiti nikua, na ika19 ni siga ni vula oqo Sepiteba, sa baci vavoleka tale tu ni dromu vei keda na vula oqo. Meda na kidavaka e dua tale na vula vou. Sa vo ga na Okotova, Noveba, Tiseba. Sa cava tale na 2023, da sa kidavaka tale e dua na yabaki vou, 2024. Turaga, tale me 2025. Turaga na tuakaqu, io, na noqu siga ni sucu na vula mai qo. Sa vakasavui rawa tu na kena itukutuku. O sa tani au na tarogi iko, sa yabaki vica qo? Qai guess-taka nomu homework qori tua. Oi, au sa vakanuinui vinaka rawa tu qo vei iko in advance. Na iloloma e vinakati. Kua ni leqa, na nomu 50 dollar na macawa. Au sega ni vinakata qori e tatiki tani mai na loloma i June. Se bera na Vakaraubuka ena macawa qo. Io. Ena screen vata ga ra sarasara tiko mai kina qo. Sa na mai vakaraitaki kina na kena sa pasitaki vei Tinayavu na 50. Sega ni vinakata me soli vei Tinayavu, me soli vei tamai. O tamai e bet, sega ni o tinai. Oi, oi. Au nanuma me lai soli vei tinadratou na gone. Io. Baleta me voli kina na suka, na masima, e yaga cake. Baleta au na taura ga qo. E cava, o yau e yalowai. Baleta au na taura ga qo, raica na gone ni ga au vakaraici iko toka mai qo. O koya sa tukuna o koya vei au. Io. Qo keirau veivugoni, sa tukuna o koya vei au. Dou, na gauna sa solia kina na 50 dollar vua na ka ni beti, vakaraitaka rawa mai vei au na itukutuku. A donu, a donu. Vakaraitaka rawa mai vei au, meu kila ni sa vakadewataki, baleta meu tiki tale ga ni 50. Au na solia vei koya dua na nona ivotavota, au na solia vei koya dua na nona ivotavota. Ko na kena veisau. Kua ni leqa, ni se bera tiko na Vakaraubuka, au sa yalataka tiko qo. Au sega ni tiko na beti o yau, au tiko au na loloma ni siga ni sucu, au sa vakaraitaka tu ga vei kemuni. O keda ni da dau siga ni sucu, keda da dau sega ni kerea e dua me solia vei keda na loloma, na loloma ni siga ni sucu, na ka e surprise taki vei iko. Baleta au via solia na, au sa via lolomataka rawa tiko mada ga vei iko na talevoni qo. Baleta na gauna qo niu qai raici kemuni tu yani tu, au raici kemuni o ni sa sakubi tu. Kua ni leqa, kua ni leqa. Iko mo tukuna rawa vei au na tiki ni siga ni nomu siga ni sucu. Ka25 ni siga ni vula qo ena noqu siga ni sucu. Vula mai qo, vula Okotova. Ka25 ni siga ni vula Okotova. E nona siga ni sucu tiko na taciqu qo, qai. Okay, ni qai lewa mai, na iloloma cava me na solia vei au na turaga na tuakaqu? Sega. E, sega, me ra lewa mai qo na dredre ga mo cegu. Mo ni dredre, meu dredre tale ga meu cegu. Ia, da sa vakanuinui vinaka rawa tiko vua. Io. Happy birthday in advance, taciqu. Io. Ena nomu siga ni sucu, e sega ni via tukuna tiko o koya vei keda na nona yabaki ni bula. Sa tukuna ga mai o koya vei au, for me to know and for you to find out. Au taroga mada, o kemuni ni na livi tiko dua na. Na Dredre Ga Mo Cegu na macawa mai qo, au na via gade tiko i Vanua Levu. Dou bula vinaka mai, au e lele, sa guilecava tale na yaca ni koro. Koro Nasolo. Koro i Nasolo. Dou bula vinaka mai Koro i Nasolo, vaka kina mai Navunievu. Right. Baci macawa mai qo, datou na sota tale yani ena baravi qori. Io. Au na gade tale tiko yani na vanua, au na tovolea sara meu yaco ina koro, ina Bunikadamu, Wainunu, Bua. Au vinakata tiko tu i liu, na nomu gade i liu. Na nomu gade i Koro i Nasolo vata kei Navunievu. Au sega ni bau raici iko mo nunu, mo dua vei iko na sabari. Lako qo, tovolea sara ga mo vanana kemu ika, biuta mai vanua, mo vakasarasarataki ira mai waitui. Ni o sega wale ga ni o lako, o takoso vei ni dua na wasawasa levu. Ena tautauvata ga dua na gone ni Navunievu se dua na gone mai na baravi, ko dau nunu. Kevaka keirau na biu vata ena loma ni dua na veidogo, e sega na kena. O yau sega ni noqu vuravura, au dau rerevaka na daiva na waitui levu vaya. Na vanua e vo ni vavoda, na cava mada o rerevaka tu kina na waitui? Au rerevaka baleta ni sega ni noqu vuravura. Ia. Vavei kevaka au dau fina keirau sa tu wawa tu mai ra e dua na qio. A cava me cakava tu kina na qio ni vavoda me kasa? Au sa vaqo, kena ibalebale sega ni gani tiko na jesi naba 8 ni Wallabies. Ni o sa rere rawa tiko na raica na waitui. Sega, sega, au na waitui, au dau raica ga vaka, au sega ni gone ga ni waitui. Mo da dau dive, da dau nunu. Au na gone ni veitiri, na veidogo. Au na tiko kina na kuka vata kei na mana, daru biu loma ni veidogo, e sega na kemu. E? Io. E vaka tiko, au na, niu sa ketu qai tu mada ga na baravi ya mai Navunievu e Koro i Nasolo, au sa raica tu yani vaqo. Tu, na lasi na ika sara vei au. Qalo ya ki wavoki tu vua na veilasi wai, au vaqo sa qai. Ko na gone sara ga, ko na gone matalesulesu loma ni wai qo tiko i ra. Ko ni dua na gone a talanoa tiko qo Bupoe, o Raida. Talanoa tiko o Raida, dua na gone ratou se qai tu kina mativi ni bure, ratou a qai takoso vua dua na waitui. Io. Vodo toka i loma na Aso ni Roko, o David Batiratu. Rau gone mai Nacolo. Rau gone mai Nacolo. Ia, na gauna qai toso tiko ni lakolako, sa raici rau ni rau tara tu ga na Batiniwaqa. Batiniwaqa. Sega na vosa. Lako tu ga na sarasara, sa kila o Raida, na rere sa tiko. O ratou qai vavesuka na gone qo o David Batiratu. E cava sa via cakava? Me vakarerei, me ratou vakatavutai koya. O ratou tarai koya, o ratou qai viritaki koya i wai. Tua. Vaka ga o suia na vusi ena wai batabata. Tau ga yani vuka tale mai vanua. Sa dina. Loma ni waqa. Na levu ni nona rere, au qai vakasamataka o keda, e duidui na vanua eda susu kina, kei na ka da dui taleitaka, da rerevaka. Au na ka au dau rerevaka kina na sili vei na waitui levu vaya. Baleta au a sa nunu oti dua na gauna, au qai raica na qio. Au raica sara tu ga vaqo mataqu, keirau veiwadravi sara tu ga. A cava qai kaya? Au raica ga vaqo, sega. Au qai sorova na qalo, vodo tale loma ni waqa. Au dau rerevaka sara ga na sili na waitui levu vaya. Io, e? Poi. Au dau taleitaka sara ga. Io, vinaka turaga kei na marama, sa na cava tale kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Na vakanuinui vinaka tiko yani ena veivanua duidui eso ni sema voli mai kina na noda vuravura levu oqo. Io. Ena taudaku kei Viti, vaka tale ga kina e Viti. Na vanua cava gona ni sema tiko mai kina, se marautaki tiko ga oqo na qaqa nei Viti. Donu keimami. Vua na timi ni Wallabies. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu na Dredre Ga Mo Cegu. Okay. Ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh. Rogoca qo. Breakfast crackers kei na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Right. Na Pacific Energy, we are who you are. Ni bera ga ni daru na cava. Otioti ga ni nomu tukutuku vei tamai Debora. Ena bibi ni vesu se na mate tarai koya tu na gauna oqo. Cava nomu itukutuku? Heal-taki koya, heal. On tour. Na mate, oi, na sicini e tauvi koya. Sicini tiko na yamena. Ouch, mama. Kila na sicini e tauvi. Rogoci vinaka sara qo tamai Debora. Ni sa vosa na turaga na tuakaqu. E a mai loma, e soli mai na itukutuku qo. On tour. Na itukutuku e tarai iko tiko qori, qori na sugusugu, na sitoko, na itukutuku qori, na kena iwali ga. Io. Na sogobutu. Na cava sogobutu? Curtains down, sogobutu vakalevu. O, sa qai vulaci. Vinaka, sa na cava kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni vakarorogo tiko mai. Qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Qo nomuni itokani Mike Radua. Ei, Tade. Kalougata, ni sa moce, ni vakacegu vinaka.